Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp, j'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle Let's Do de Limbo Rock. Alors, c'est une chorégraphie de Glories Putera Birawida, aussi de Novi 3 NLD, aussi de Abadi Aria et finalement aussi de Katarina Sherina. C'est une danse qui a 32 temps qu'on fait sur 4 murs de niveau débutant élevé. Alors, il n'y a pas de transition. Par contre, il y a 2 restarts. Sur le troisième mur et le septième mur, on fait seulement 16 temps et on fait un restart. OK? Alors, on commence avec première partie, pied droit. On fait un pas qui appelle le V. On va dans le coin avec le talon droit, talon, talon, et on recule, on revient au centre, on ramène ensemble. Donc, ça fait un et 2 et. Rendu ici, on fait côté, côté, on ramène au centre, on ramène ensemble. Alors, si on refait seulement ces pas-là de la première partie, 7, 8, ça fait un et 2 et 3 et 4 et. Rendu ici, on va faire des log steps diagonales. En avant, croisé, en avant, croisé, en avant. Alors, si on reprend la première partie avec les comptes, 7, 8, ça fait un et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8. Deuxième partie, pied droit, grapevine, on va croise en avant, côté, croise en arrière, côté, croise en avant, côté, ensemble. Même chose vers la droite en partant du pied gauche, croise en avant, côté, croise en arrière, côté, croise en avant, côté, ensemble. Alors, si on reprend première et deuxième partie avec les comptes, 7, 8, un et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8, un et 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8. Troisième partie, on va faire un tour à droite continu. Donc, on croise en avant avec le pied droit, on va de côté, on recule un huitième, on va en arrière, de côté, on arrive face au mur, donc un autre huitième, et on va en avant. Et rendu ici, on fait mambo en avant, sur place, en arrière, et on fait coaster en arrière, ensemble, en avant. Alors, si on reprend la troisième partie, 7, 8, ça fait un et 2, et rendu ici, il faut faire un relevé, et 3 et 4. Donc, j'avais oublié le petit relevé. Mambo, 5 et 6, coaster, 7 et 8. Alors, si on le refait du début, première, deuxième et troisième partie, 7, 8, ça fait un et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8. Un et 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8. Un et 2 et 3 et 4 mambo, 5 et 6, 7 et 8. Quatrième partie, la dernière partie, on fait un log step en avançant, un et 2, demi-tour à droite, en avant, sur place en avant pour 3 et 4. Et rendu ici, dans le fond, on va comme patiner, on va faire des zigzags. On passe avec pied droit par le pied gauche, on va en diagonale. On passe avec pied gauche par le pied droit, on va en diagonale. Et on fait un demi-tour ici, demi-tour à gauche, et on fait un sur place avec pied gauche. Alors, si je le fais en avant pour qu'on voit mieux, là, on va en diagonale, on fait 5, 6, 7, 8 si on veut. OK? Alors, si on reprend du début, les 4 parties, 7, 8, un et 2 et 3 et 4 et 5 et 6, 7 et 8, un et 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8, un et 2 et 3 et 4 mambo, 5 et 6 coasters, 7 et 8 log step, un et 2 demi-tours, 3 et 4, 5, 6 demi-tours, 7, 8 et on repart, un et 2 et on repart donc la première partie sur le deuxième mur. OK? Alors, pour la transition, pas la transition, mais le restart, on est face au mur arrière, le troisième mur, et on fait seulement les 2 premières parties. Donc, la deuxième, un et 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et restart. Donc, on fait le V avec les talons. On refait la première partie. On va le faire ça sur le troisième mur, face à 6 heures. Et on refait la même chose ici, face à 3 heures. Donc, on refait encore une fois, première et deuxième partie, restart.
pour la finale, on va être face au mur de gauche en avant. On fait la deuxième partie justement. Donc, 1 et 2 et 3 et 4, 5 et 6 et 7 et 8, 9. On pivote un quart de tour à droite et on met les mains de chaque côté, mais dans le fond, c'est une finale très personnelle. Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called Let's Do the Limbo Rock. It's choreographed by Glories Putera Birawida, also by Novi 3 NLD, also by Abadi Arya, and also by Katarina Sherina. It's a 32 count, 4 wall, high beginner level line dance. So there's no tags and there's 2 restarts on wall 3 and also on wall 7. You only do the first 16 counts and you do the restart. So let's start with section 1. We start with the right foot and we do a syncopated V step. So heel, heel to the center and together. So it's 1 and 2 and. Then you go out, out, in, and you will do 2 diagonal lock shuffles. So step, lock, step, step, lock, step. So let's do section 1 with the counts. 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6, 7 and 8. Section 2, you will do a syncopated weave to the left. So you start with the right foot, cross, side, behind, side, cross, side together. And you will do a syncopated weave to the right. You start with the left foot, cross, side, behind, side, cross, side together. So let's do section 1 and section 2 with the counts. 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6, 7 and 8. 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. Section 3, you will do a diamond turn. So a half diamond. So you start with the right foot, you cross over the left, you go sideways, and then you go back, but facing the corner. So 1/8 of a turn to the right. And then you do a hitch with the left, you go back, still diagonal, and then you go sideways, but you turn one more 1/8 of a turn to the right, and you go forward with the left. Then you do a forward mambo, so 5 and 6, and a coaster, so 7 and 8. So let's do section 1 to section 3 with the counts. 7, 8. 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6, 7 and 8. 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8. 1 and 2 and 3 and 4 mambo, 5 and 6 coaster, 7 and 8. Section 4, the last section, you will do a forward lock shuffle. So step, lock, step, and then you will do a half right turn pivot, forward, recover, and you go forward. So let's do only these steps of section 4, 7, 8. 1 and 2, 3 and 4. Then you will skate 2 counts, but it will be easier if I do the steps facing 12 o'clock. So with the right foot, you pass through the left without putting the weight on the foot, and then you go to the right, slightly diagonal. And you do the same thing with the left. So you pass through the right without putting the weight, and you go slightly diagonal as you go forward on the left. Okay, so you're like this. It's 5, 6, and then you will do a half left turn pivot. So forward, recover on left. Okay, so let's do section 4, but facing 3 o'clock. So forward lock shuffle, 7, 8. 1 and 2, 3 and 4, you skate, 5, 6, 7, 8, and then you're back to section 1, 1 and 2 and 3. So you start from the top, okay, on wall 2. So for the restart, it will be the first restart. You will be facing 6 o'clock. It's wall 3. You do the first 16 counts. So section 1 and section 2. So if I do only section 2, the syncopated weave to the left, it's 1 and 2 and 3 and 4,
5 and 6 and 7 and 8. Restart 1 and 2. So you start from the top, okay? So on wall 7, you will be facing 3 o'clock. It's the same thing. You do the syncopated weave each side and you do the restart. You start from section 1, okay? So for the ending, you will be facing 9 o'clock. Again, you do the syncopated weave each side. 1 and 2 and 3 and 4, 5 and 6 and 7 and 8, 9. I pivot a quarter turn to the right and I put my arms each side. So if I do only the syncopated weave to the right, so 5 and 6 and 7 and 8, and I pivot both my feet and I put my arms each side. But that's a very personal way to end it. So I hope you enjoyed learning this dance with me. So take care and stay safe.